Laso amonit kopi apot ma pulote keduk-o kali, monit si methan mane kacheman. Pi apot ma pulote ladak hedi surgery hedi lason drok komat netum ke aning kehang chepapleng pu do. Dei, lasi alam abangke laso areng ta lason lo, ekdom ne pirthe along mane kopilo ma ne nening hang chepaplengji lapen anke ne chepasakseji, monit atum kepasuritji, tangka poisa ke lake ekdom amonit masi lake ik masi ne lo laso monit mat. Lasi alam abangke laso video along hadak ketok pulote ko-an ma laso amonit amena hedi doctor along ko-an poisa padat pulote labangke nanglitum 220 crore. Dei, 220 crore apoisa si alang abangke laso surgery abangke chikurilo, mane monit si methan cheplangdetlo alam abangke. Don atum, pini kachethan pon abangke ilitum non lom la social media along hedi, nanglitum laso video le langle te lang athai ta ave. Sitame komat netum ke ketheklongle atum ta do, sitame ketheklong atum ta ahokpet si ketin alam abangke. Pi apot ma pulote nanglitum laso video abang kecheng mejut nanglangdunlo pulote nanglitum chinipo alam abangke. Lasi ahokpet ma, mate laso a video fake ma, mate AI pensi kesala ma, mate real ma, laso aphuthak si pini abangke ilitum chingki chethan ponji. Lasi laso aphuthak abangke nanglitum aphan klardak pen pini abangke nangtum aphan nangpachinipo. Alam abangke non lom social media along kachethang abangke lalo, nanglitum YouTube along le lang, Instagram along le lang, Facebook along le lang, dei, nang social media platform along an ke dei laso a video si non lom abangke trending piklo. Thetan thetan news channel ta laso apot non lom thanpik, ahok ma, kali ma, kalang ma, mane haladak hedi. Adim abangke konat pensi laso video nangke-viral kecheng lo, hadak konat pensi ke-upload lo pulote haladak abangke ilitum ta India pen kali, lake Japan pensi laso video ke nangke-viral kecheng lo. Sitame non abangke social media ke mane hadak Japan pen le a video abangke hadak pensi nangke-upload kecheng lo, hadak pensi ke-viral kecheng lo. Sitame non abangke dak India reporter atum ta haladak Japan along kedam dolo, lapen hadak Japan along itum India reporter atum haladak ta kedo, la international a reporter atum hadak karjudam abang ta dolo. Sitame laso video abangke haladak atum ta alam abangke ahokpet alam abang thanthedet alam abangke. Sitame ladak kopi apot ma pulote labangke neli kecheng mejut nangthanpo, pi apotsi ahokpet paklangkledet ma pulote hadak juntu la media atum hadak adim aklong an palidam longledet pusi alam abangke juntu hala amonit ke-upload vek amonit laso video ke-upload cheng, ke-upload vek, kepaklang vek amonit adim along an anta media atum pali longlelang alam abangke lalo. Laso aphuthak si pini abangke nangtum aphan klardak pen nangthanpo. Laso amonit mane monit si methan mane kacheman. Pi apot ma pulote ladak hedi surgery hedi lason drok komat netum ke aning kehang chepapleng pu do. Dei, lasi alam abangke laso areng ta lason lo, ekdom ne pirthe along mane kopilo ma ne nening hang chepaplengji lapen anke ne chepasakseji, monit atum kepasuritji, tangka poisa ke lake ekdom amonit masi lake ik masi ne lo laso amonit mat. Lasi alam abangke laso video along hadak ketok pulote ko-an ma laso amonit amena hedi doctor along ko-an poisa padat pulote labangke nanglitum 220 crore. Dei, 220 crore apoisa si alang abangke laso surgery abangke chikurilo, mane monit si methan cheplangdetlo alam abangke. Lasi laso video abangke nanglitum hedi social media along theklong thaiji, sitame ketheklongle atum do thailo mene mena, sitame ketheklong atum ta ahok kali ma kalang ma, ahok si ketin si kong alam abangke share ta share abang dopikpik ma hedi alam abangke lalo. Lasi laso video abangke hedi asi pen a media atum abangke ahok pusi kepaklang ta do, majak atum abangke lake ne ahok kali. Dei, ladak abangke la comment along langdunlo pulote ahok aphansi bisi ke monit atum kehok abangke ong alam abangke. Anke ladak ahok a comment si bisi monit atum son kipidun ke-ong abangke monit atum abangke public atum abangke o ahokpet lo, mane la-an tangka poisa pi aphan lo, mane monit si anke methan cheplangdet la-an apoisa tangka kevar ke kopi ale lo, longpo alang kopi akemang lo, mane hak atum abangke comment dak kipidun abangke kelunai abang lo tangho, mane dak kechokche nai tho, mane aphu mane ingcham tangho, dei, lasonsi mane comment kipidun ke-ong amonit tangka poisa le do sitame kematha kelele abang lo tangho, lasonsi prekjam prekjam pen a comment dak belek belek a comment abang dopikpik hadak langdunlo te la international news along hedi. Setame ladak abangke ilitum abang hedi, ahokpet loma pusi ilitum abang mathaji. Setame laso avedo abang hedi, juntu non ke research damdun ke, ke research damlo, mane, penang an ke research lo mati di, setame laso avedo abangke, non abangke, ahokpet abangke, pi apot ma pute laso avedo abangke, ini fake si kemonai, AI pensi kesalam. Amat, non abangke pura, clear lo, labangke ini fake pusi non abangke monit atum, chinilo, news along ta, la international news along ta nonke, penang an, news along ke lasonsi kethan ke-onglo non abangke mane laso monit just entertainment aphan lapen views aphan chot pusi alangli mane haladak, kepaklang. Setame juntu amonit hadak, Japan pen hedi haladak juntu, media atum pali longlelang non anta. Setame pi apot, kopi apot ma pulote kachini dam ke haladak, adung arai atum kethan ateng pulote lasonlo, juntu amonit, juntu a-video ke-upload vek, kacheplang vek abangke non ta media atum pali dam longlelang. Amat mo pine pina problem ta nang pulo, amat lasi pali dam longledet. Setame ladak adung arai atum juntu la a-video kepa-viral vek amonit abang, kacheplang vek amonit abang, adung arai atum kethandun pulote alam abangke ini just fake, lake entertainment aphansi alang video ke-upload, amonit ta non lasonsi do, hemsi do, mane, tangka poisa ke dolo amonit ke, setame mane alang kemang aphansi kepudam chot, mane a-video kesalam mane ne lason, unji ma pu lason, ke-target damsi, mane laso amonit mane media along, ke-upload chot alam abangke, lasi min amonit along abangke, chingki dam chethan longlelang media atum ta. Setame laso video abangke ahokpet kali, don atum rap atum labangke ini fake, labangke ilitum, non along ke AI adin kai pinang man AI pensi kesalam. Lasi la nanglitum a-video ta ne lapu screen along nangtum thekpon longlo mati di, alam abangke lalo. Lasi, nanglitum, ahokpet ketin putame hedi nanglitum la media along putame nanglitum ajat putame share tong nangne, lang pame nangji, lapen ahok kalima kalang ma la media atum, juntu non along ke la media atum jongsi bisi ke kopine kepaklang keprapra lo mati di, lasi ladak comment along ta bisi lang nangji alam abangke, lapen a-video ahok kalima kalang ma la ta lo alam abangke. Setame ne ta kecheng ko ke ahok si ketinlo, setame non aphi abangke media along, media penang a-media ne langdunlo, abangke ladak abang hedi kalidetlo alam abangke, lasi kali pu abangsi bisi ke non abangke kachethanglo labangke, lasi laso video abangke, fake lo labangke, nanglitum ahok tin rinoi, mane 220 crore apoisa, mane ke-invest ke labangke, mane ini apoisa ta invest ave, 220 crore ke-invest pu lake, ini misa lo, kepachobai lo, laso video abangke lake bisas dun nangnelo labangke. Setame non abangke ahok kalima kalang ma pusi nanglitum aphan abangke laso video abangke nanglitum aphan nangkethanlo, nangkevanpilo labangke. Lasi nanglitum si neli channel si subscribe lang te subscribe na, lapen nanglitum neli Facebook page along ta nangtum follow lelang te follow tame labangke. Lasi mo kaprek asin along le tong na, dome thangme. Kardom.